Èra per far l'òli de nose, lo monde començava de closcar las noses e tirava lo nogal aquí. E nos portava pas que lo nogal. E alèra aquí cal comptar que caliá 2 quilòs de nogal per far un litre d'òli. E alèra aquí, quand començàvem de l'espotir aquí a l'ase, que se'n devèm, perque aquí lo passàvem pas al cilindre. Lo colzà lo caliá passar al cilindre. Començàvem lo passar al cilindre e puèi lo passàvem a l'ase. Mès lo nogal, non, perque lo podiam pas passar al cilindre aquí. Sai pas. E alèra quand èra plan espotit a l'ase aquí, alèra i aviá la padena, qu'èra un fornet amb una padena, mès la padena èra en coire, e aquí, alèra, aquí caufàvem, fotiam lo nogal aquí dedins, lo caufàvem, que venguèsse a ebullicion, e quand èra plan caud, qu'èra en ebullicion, aquí i aviá la padena, que lo botjàvem dins la padena en aquel moment, i aviá una tela, lo pleàvem amb la tela e fotiam aquò jos la pressa. E alèra aquí sarràvem après amb la pressa. Al depart, aquò èra pas qu'en vist, e après, a la fin, avián aplechat una pressa idraulica. Abans la guèrra, aquí, aviá passat que ne fasián pas pus, aquò s'èra abandonat, aquò d'aquí. E se tornèron metre a far d'òli, o nos tornèrem metre a far d'òli. Pendent la crisa. Pendent la crisa, quoi, après, a la guèrra, aquí, pendent la crisa, i mancava de matièra premièra, quoi, e lo monde se tornèron metre a semenar de colzà o a ramassar las noses per i tornar far d'òli. Ara fasiam lo colzà, quand se fasiá d'òli amb lo caulet, la grana de caulet tanben, la grana de raba, mèmes amb de feina,